Ziyán añára onorá beggúne besar hom. Arkanor zominor mazé taalukot asé dé maincé besar hom hóbor far, fúner. Alhamdulillah, Allaye añárar Rohingya mujahid báiyain ókkolore Allaye kamiyab gorouk, ziíne sóir uore ham gorér, mehénnot gorér, ítarare. Ziíne koumoré dúka der, Allaye taráre nakamiyab gorouk, noóile Allaye taráre hédayet diyóre sóiyi mutabek ham goríbolla Allaye taráre hédayet gorouk. Toi ARSO r torfótti social media mazé kissú báiyaine hár woktór mazé awaz ókkol de, ARSO r speaker boniyóre. Hákikotor mazé báiyain, hákikot hotá ziyán asé yían lora sora no. Hákikot hotá ziyán asé yían ekkéni gorí bec kom de. Ek báiye, hoó báiye hotá hoódde óile, báiyain beggúnor hotá mil no háileyó, becar hom de mil háibo. Mil no hádde óileyó ekkena ekkena mil no háile no háile. Noóile assoriyot hotá ekku borabor ó. Hákikot óile. Toi ARSO ola ókkolor ziín speaker ókkol social media mazé asé, háliyanóti tarár kissú voice ókkol fúna zar. Kiyólla onorá honó kissú báiyaine ARSO r speaker ókkol honnín, honnín ARSO r speaker no de, iín honó no zano. Toi ARSO r speaker ókkol ziín asé, ziín awaz dór, báiyain íinoré hoitó saidde. Báiyain ókkol hókkan ziyán hók yían hoó. Nahók asé de yían koumor muúntu koumoré dúka ar no goijjó. Ze báiyain ARSO r torfóttu speaker boniyóre hóbor ókkol hoóra, báiyain íinoré hoitó saidde. Tinnó báiye hotá hoódde óile tinnó báiyor hotá mil no hár. Ezzone hoódde, hoódde ARSO ye hoódde beca beci háillaruti maramari der, Mok loi hoódde beci larái ókkol gorér, ARSO, ARSA ye hoódde militerir mazé accíl, militerittu hoódde átiyar loiyóre hoódde ARSA militerittu nela diyé, añára así. Tarár hotá hoibar moksod óiye de. Toi militeri loi añára loi Mok bagire marir. Hé uggúa báiye hé doronor hoór hotá. Ar uggúa báiye aiyóre hoódde ki, hoódde añára militerire marir. Mogoré yó marir, militerire yó marir. Toi hotá foóilar gán loi, yar gán loi mil háiye né? Buzó de báiyain ókkol. Foóila ziyán hoiyé híyan loi yar loi mil háiye né? Mil de ná há. Ar uggúa báiye aiyóre hoódde ki, añára Mok bagire lorai lorai cáraiyóre Ruáingga koumoré cáraire mikká logiyé hoór. Hotá hoitó saádde mikká ói zargói ar mikká hók ziyán asé yían neri zargói. Mok bagire cáraite cáraite hoódde Mok bagi Ruáingga koumoré cárai mikká logiyé hoór. Foóila hoitó saádde hotá hondilla, Ruáingga, añárar Ruáingga ARSO mujahid ókkole Mok bagire lorai lorai mari Ruáingga koumoré hoódde cáraiyóre hoódde mikká logiyé. Hotágan kissú buzí faron né báiyain? Toi éduggún maincór hotá nohoóir, ítarar torfóttu ziín awaz der, íin beggúnor hotá nohoóir, duwá tinnúa manúic íin hítarar mein manúic á, social mediar mazé. Tinnúa maincé tin dhoilla gorí koumoré buzái der. Tinnúa maincé tin dhoilla hotá hoór. Toi Arkanor zominot ham gorór hoódde yíanor hákikot hoddúr óibo? Tinnúa maincé zodi tin dóilla hoódde óile, tinnúa maincór hotá ekkena ekkena dua mil nahár. Sóiyi ódde óile, ham goródde óile, sairgúa maincé hotá hoilé ekkena ekkena bec kom óde, bec bák mil há. Yá RSOr tinnúa maincé hotá hoódde héçe zodi tinnúa maincór hotá zodi tin dóilla óiye dé óile, uggúar ín loi ar uggúar ín loi mil nahár dé óile, hítarar hotágan keéngorí biccác goríba? Hétolla hoóidde koumoré addú hanu goijjó. Ar uggúaye hoódde ki, hoódde añára 2021 lóti hoódde maramari gorír, Mogoré hoódde loraidde hoódde 2021 lóti. Tuáñra híba uggúa RSOr uggúa mein manúic ódde diya, RSOr uggúa speaker, asóriyot maincé siné ódde Rocidulla buli hoói, Jiddar mazé táke. Híbaye hoódde ki, añára RSO ola ókkole 2021 lóti hoódde Mog bagiré hoódde loraidde, hoódde maridde. Hoódde Mondu toónor mazé hoódde añára góli giyé en hoór. Hotá buzón né kissú? Yar hoddin agottú onora beggúne fúinno, RSOr zibá mein zimmadar asé íbaye hoódde ki, Mog bagilloi añára loi uggúa añáráttu militeriré lora forer. Hotá kissú buzí farór né? Ezzonor ín loi ar ezzonor ín loi mil hár né báiyain? Yar baade onora añára beggúne dekkí, yiántu hoddin age e Mog bagi loi RSO sentaraij ókkol loi miliyóre Nobi Sinnare maitté giyé, Nobi Sinnare maijjé, Nobi Sinnar zaga mazé zaiyóre Nobi Sinnare hámla goijjé. Onora beggúne social mediar mazé beggúne asóriyot maincé fúinno, Nobi Sinne nize baze social mediar mazé Allahu Akbar hoiyóre hoódde RSOr fuainne hoódde añáráre hoódde maijjé. Kiyólla maijjé dé? Nobi Sinne kissú suru samana faiyé dé, e hín Mog loiyóre miliyóre Nobi Sinnottú híinoré daháti goitté giyé dé. Hotá buzí farór né báiyain kissú? Ó Ruáingga báiyain ókkol. Yá hítara hoódde ki añára 2021 lóti Mog bagiré loraidde, hoódde Mog bagiré maridde. Ki hotá híyan loibá? Ki tarár netaye ziyán hoiyé, añára loi Mog bagi loi uggúa, uggúa óiyore hoóde añára militerire loraiyum, militerire mariyum, Arkan yián azad goijjum. Ki yián loibá? Ki yiántu hoddin age Nobi Sinne 2023 or mazé Nobi Sinne kissú suru samana faiyé dé hín onora eçé social mediar mazé deikkó yá. Ei hínor lalose bordac gorí tái no fari Mog bagi loiyóre miliyóre zaiyóre Nobi Sinnore hámla goijjé, Nobi Sinnore maijjé goi, Nobi Sinnor mein mein commander ókkol cóhid gorí felaiyé en hoór. Iín Nobi Sinne nize baze hoiyé, onora fúinno. Allahu Akbar hoiyóre hoóde, añáráre hoóde RSOr fuainne marer. Har fúañti miliyóre? Mog bagir fúañti miliyóre. Tó báiyain ókkol, e RSO ola ókkole aij foijjonto koumoré dúka de diyan Ainar dóilla saf goríyoré dahá zar. Ainar dóil saf goríyoré dahá zar. RSO ola ókkolé dúka gorí diyan. Arkanor zobinor mazé hontará asé diyan assoriyot Rohingya koume zane. Añárar ARSAr mujahid báiyain ókkol asé. Ar kissú fuain militerir mazé góli de nila. Hér bútore honó uggwá tonzimor manúic no, bibinno tonzimor manúic ókkol militerir mazé góli de asé, ar militeriye bola zuri loiye de asé, ar kissú kúciye kúciye góli de asé. Hín honó dóra no zar, hín Mo Ruáingga koum, Ruáinggar fuain militeri goillé de. Ére aijja RSO buli yó hoi no faribá, aijja ARSA buli yó hoi no faribá, aijja Nobi Isom buli yó hoi no faribá. Honó uggwá fatir alok nam di no faribá. Kiyá? Híbar mazé hére militeri fuañti bout dilla manúic ókkol, bout dóilla bodóilla tonzim ókkolor pablik óite onno onno tonzimor manúic ókkol hére zaiyóre cámil óiye de asé. Toi hítara yó militerir loi miliyóre, militerir mazé zeto goráiye, militerir fuañti tará ham gorér, militerir fuañti Mog bagir loi lorai gorér. ARSA ye ar daháttu ARSA ye ham gorér. Te hére mazé mazé aiyóre RSO ye hoódde ki añára ham gorír. RSO r uggwá zibá neta kualara, speaker, main speaker boinné, zibá uggwá hítarar uggwá main murubbi bóle, RSO r murubbi Abu Bakkar hoilé bóle beggúne siné. RSO r maincé yó sinibó, oinno oinno tonzimor maincé yó sinibó. Híbar uggwá báiya Korim Bokcú, Korim Bokcú. Hóde RSO ye hóde, hóde Mog loiyóre hóde beca beci hóde maramari gorér. Hóde ar motto hoódde hondilla, hóde RSO hóde militerir fuañti marer. Ar motto hítar ar uggwá báice hoódde ki RSO ye hóde militerir loi yó no miler, honikiyór loi no mile, RSO ye hóde alok babe hóde ham gorér. Ar uggwá hoódde gura Mondu duñraiyóre Ruáingga koumoré ek kinare gorí félaiye hoór. Lorai de Mog bagire ek kinare goijjé de Ruáingga koumoré hoódde. Eto dilla misá hotá, eto dilla bóki zoki kiyólla gorá foredde báiyain ókkol? Sóiyi ziyán asé yían goró, sóiyi ziyán asé yían koumoré hoó. Tuáñrattú héto dilla gorí koumoré biccác diya no foribó, koume one dekíbo, one nize baze hoibó, tuáñra zodi ére ham goródde óile. Tuáñrar din bo din, fottí din Bangladecór mazé manúic ókkol mardar gorór, manúic ókkol marór, hárór. Arkanor zominor mazé fuain ókkol dóri dóri ore militerir mazé golai dór, Mog bagire dór, amot hoódde ki Mog bagire lorór. Tuáñrar honnán hotá, honnán sóiyi? Hér bútore hákikot honnán? Koume buzí fare fán, koumore ekká buzái do na honnán hákikot. Te murubbi Abu Bakkar hoódde ítarar RSO r, ítarar bái zibá Korim Bokcú asé, ei híte hotá hín hoóra. Hóde ARSA ye hóde militarittú hóde átiyar loiyóre hóde sur gorí loiyé de yían lot faiyé de tolla hóde militarittú hóde ARSA re nela diyé, ARSA millé buli, militari loi millé buli tuáñrare hoiyé néki? ARSA ye de honó elan no goré, ARSA ye honó militari loi no mile. Te ARSA ye ítarattú átiyar loibálla kengori failo, ar loiyé de óile yían te bála hotá. Toi héen hoi baade hóde hétolla hóde ARSA re nela diyé, añáráre raikké. Hotá buzón né báiyain kissú? ARSA re nela diyé, militarittú hóde añáráre raikké. Amot hoódde ki añára Mogor edde militarire marir, mukabela gorir. Ar daháttu hoódde añára ARSA re nela di félaiye, añáráre raikké. Ói, tuáñrar hotá honnán sóiyi? Tuáñra hotá hoi no zainle, misá hotá no zanile kiyólla hoó? Toi tarár gún tará nize baze, social mediar mazé, bazaror mazé ai dóra dergói. Tuáñra ham goródde óile RSO ókkol, tuáñrar koum ódde support goríbo, no goríbo de no. Añár nak boki zoki gorí ore koumor sóbur loibálla. Toi areggúa yó organize goró, ruwa hoóde organize goró, koumottú kissú modot todot tuló, RSO-r fuainde ham gorér. Toi gúri gari ore ekkán buzí faillám de ki, RSO-r ekkán moksód buzí faillám de yían, yían óiye de RSO keéngorí koumor muúntu aibó, keéngorí koumottú thiañ tulibó, keéngorí bajet banaibó. Gúri gari ore moksód ekkán lof faiyé de RSO-r mein edún hotá hoibár moksód óiye de híyan. Edún RSO ye maramari gorór hoór, ikká gorór hoór, ukká gorór hoór, iín beggún hotá hoódde sirif maincóttu modot loibálla de, modot faibálla. Toi acá gorí mor bái ókkol, murubbi ókkol buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.